Good morning. Good morning. K'achį́į́ Sunday school. Sunday school lesson mich'įʼ dátidii ká. 1 Corinthians bii'í dídooléíh, chapter 1, verse 4 through 17. So dátidii liziił ádóó Sunday school lesson mich'įʼ dátidii ká. Let's pray. Heavenly Father, Shitaa shibóó'níihii, Láá Ínch'eih, Father. Thank you, Lord, for this day, for your blessings. Nidę'go nihik'ijįdlíigo yééni niheehanaa'oo t'ąą' hééʼ, Shitaa shibóó'níihii. Father, nizaa t'ąą' náádeiilyaakǫ́ʼdi nihidááhgi nidoolts'íł. Doo bik'e'aan ha'azt'ik'óó niha'adíilííł. Nihídę́ę'go éí nizaadígíí nídidiilyééł. Ch'ídá shį́į́ heit'éego nitsíikees nidę́ę́ʼ. Niníní' beełt'éego ne'e kodóó nááseeʼ nihe'iinaʼ ch'ídá diilt'í. Nizaadígíí bik'ehgo. Jesus bizhįʼ binatit'áá hót'ee dooléíh. Amen. 1 Corinthians chapter 1, 4 through 17. The lesson title, The Only Answer to Church Division. Shą́ą́ʼ church ałts'á kah níłeh. Ch'ó'éí ha'íísh bidéíłní, ha'íísh beełá'ání t'oodleeł ch'ó'éí éí bínaʼ niltin. Diyin t'ééyá, Jesus t'ééyá beego bónéedzá. Paul íjiilaago, Corinthgi church bich'įʼ íjiilaago éí saada nííl'į́. Áadi ájíníí lá: I always thank my God for you because of his grace given you in Christ Jesus. For in him you have been enriched in every way with all kinds of speech and all knowledge, and with all knowledge. God thus confirming our testimony about Christ among you. Therefore, you do not lack any spiritual gift as you eagerly wait for our Lord Jesus Christ to be revealed. He will also keep you firm to the end, so that you will be blameless on the day of our Lord Jesus Christ. God is faithful, who has called you into his fellowship with his Son, Jesus Christ our Lord. I appeal to you, brothers and sisters, in the name of our Lord Jesus Christ, that all of you agree with one another in what you say, and that there be no division among you, but that you be perfectly united in mind and thought. My brothers and sisters, some from Chloe's household have informed me that there are quarrels among you. What I mean is this. One of you says, "I follow Paul." Another, "I follow Apollos." Another, "I follow Cephas." Still another, "I follow Christ." Is Christ divided? Was Paul crucified for you? Were you baptized in the name of Paul? I thank God that I did not baptize any of you except Crispus and Gaius, so no one can say that you were baptized in my name. Yes, I also baptized the household of Stephanas. Beyond that, I don't remember if I baptized anyone else. For Christ did not send me to baptize, but to preach the gospel, not with wisdom and eloquence, lest the cross of Christ be emptied of its power. K'achíí dinék'eh jídooleełindę́ę́, each section nigíí bik'ehgoo. Thanksgiving. Ahééhwiindzin. Jó éí yee hayííłt'e'díí church ch'í'í laagoo. Yaa ahééhniizį́į́. Oodlą' yee da'ahótą' iłhíní kaahígíí yich'į'ééh léego ałtsá diyin yich'į'jigoo yáh ahééhniizį́į́. Éíshį́į́ daniil'į́į́ dooleeł 4 through 9. Diyin God bibee ajoobą'. Éí Christ Jesus bee nihik'ihojidlíhígíí baa t'áá áłah ji'įʼ. Diyin God bich'į' nihá ahééh nisin. T'áá éí bee t'áá ałtsjo jiʼ. Saa t'áá ałtsjo. Índa ił'éé hózin t'áá ałtsjo bee. Da'soht'įįd díshį́į́. Christ baa haneʼ t'áá aaníinii deesohdląądii bik'ehgoo dahinohná. Áko nihibóhólníihii Jesus Christ yit'íní áná'ádidoolníłígíí bibą' ádanoht'éego. Níłch'i diyinii bits'ą́ą́ dóó Bits'ą́ą́ dóó aa ílyaii t'áá ałtsjo yee nihik'ijidlí. And that's through 9, right? Okay. Áádóó t'áá Áádóó t'áá nihwanít'ijiʼ danółdzilgoo ánihósin doo. Áko nihibóhólníihii Jesus Christ bee níłkąądi t'áá doo bee nihik'í dahót'ahígoo. Éí nihéé dahodoozįįł. Diyin God Which word? Diyin God. baa áhódlíi biyiʼ. Jisas Kraist nihibóhólníihii bił ahił danohdlį́į́ doo biniiyé nihíká ádíiniid. He says, "I always thank my God for you." Oodlání ihíníikáháá binii'gi óyósaa hólǫ́ǫgo Paul hane'beet'á. Ihidníłnáago ihídaneedlį́įgo bíighah ádaa ihidi'níigo shį́į́ saan áhádleego Paul bee bił hóoneʼ. Yéeneʼ háłníí lá ts'ídá áłtsehígíí diyin God bich'ich'igo nihí ła' ánoozínígo nihá, nihaa shił nihwéizhǫǫh hałníí lá. See, a lot of times we get distracted, yeah. Diné díí bíla ashdląʼ iniidlį́įni. Diyin t'éeyaʼ yisíí niil'į́ doo diyin láá yisdá nihíłtínígíí aghááhgo ííniilzingo baa ahééniidzingo biniinaa saan áhádleehę́ę́ niʼ kudooníiłgo t'é. Baa ńdayii nah diyin yisdá nihíinilígíí diyin God baa datsíísíidli'go binahj'igo yisdá nihíłtíní baa ńdayii nahgo ihidníłnáago óó ihídaneedlį́įgo dabaa ńnádiiká. Jó éí yé náhóyííłniiyiʼ baa hayohsnah shį́į́ ńt'éé. See, individually, they must have forgotten the price that Jesus had paid for them to come into relationship with him. Diyin Jisas k'é bił ńda'ahizh doo'niid yéeneʼ baa hayohsnahgo óó ihidníłnáago diné ił hídaneedlį́įgo kudadeshzhiizh. It took Paul, Paul bee bił hóone'go diyin bibee hódzaʼ shį́į́ ch'ókwaʼ gichoyohs'įįgo áhałníí lá. Nihaa ahéénsin. Diyin God yisdá nihoo'nil hałníigo yé náhóyííłniiyiʼ. You see, I think that's what we need to be, is reminded today, dííjį́. Hazhóó éí diyin God nihá naashnish dóó yisdá nihíłtíní hazhóó bee dadiilnih dííjį́. Let's realize that it's Jesus that saved us and it's him that we live for. Kǫ́ǫ́ oodlání bił oodlaʼ binahjį' da'ahííníitąʼ ooo. But it starts ła' ániidzínígo diyin nihá naashnish dóó nihá ádzaagíí baa ahééniidzingo. If we keep it before us, ínii díí hána'azhnish nahaalingo ádeíníilzingo, ááné hádíídii'nííł. And Paul showed that to them. Hach'įʼ ííshjání íiyiilaa. Hanááł ałhí' hwii'ee shį́į́ daats'ígo, áhałní naa nihaa ahéénsin ła' ánoozínígo. For in him you have been enriched in every way. Díí Jisas baa ádasidiyoht'áníígíí binahjį'go náásgisidoo. Jó hat'níí lá. Idił ni'iidzíí óó dee na'a'né biiʼ haisohkaigo nááshiz sidohkai jó hałníí lá. Díí éí Jesus binahjįʼ ékót'éego nihił dahoo'aʼ. With all kinds of speech and with all knowledge. Diyin God binahjįʼ bínaʼ niłtin bizaa biyi'dę́ę́ʼ bínaʼ niłtin dadohtíígo doohchiigo bee nda'nohtingo nihiłgo dideezhįįzh. Áádóó níłch'i diyinii iłch'í diyiłdlaa ił'ée huyoohsįį bee nihił'ée dahuyooziił níí lá. Ááshiʼ béédeeł adooyisdánéedáádáá diyin ágééd, níłch'i diyinii ágééd nihi'inaʼ ndeelt'idáá shkaiit'éego dahinii'náá dę́ę́ʼ. Think about it. Haashniit'éé dę́ę́ʼ. Ááshiʼ aanii bee náásdeedzá? Oh, I would say that aanii diyin nihánashnishgo, aanii diyin yisdá nihíłtíigo, there should be evidence of change in your life. Ne'iinaʼ di ts'íídałahgo íídoolííł. That's the work of God in a person's life. Ts'íídá hót'éa naalnish. So Paul is reminding the congregation, diyin yee ayóót'éego nihánashnishg. Áká baa dayohnééh lágo yee náhuiiyííłniiʼ. God thus confirming our testimony about Christ among you. Díísh éí khaiit'éego óhót'éego na'ashnish jó díí nihaa ndaneetááʼ haneʼ bił nihaa niikaih haneʼ dasidoots'ą́ą́ʼ Jesus binahjįʼ yisdá hóót'iʼ danihidii'níigo diyin bits'ą́ą́ déego na'ntinígíí ts'íídá bee danihineetáá'áá ndahidoołáago diyin ábí, oo, aanii nihiłníigo nihi'ina'áá ne't'áá gojiłahgo ánáyiidlaa. Éí bee íshjání jó níí lá hałní. There's evidence of this true salvation. Aanii diyin Jesus binahjįʼ yisdá ná'oodzahígíí nihi'inaʼ bikáanjįʼ yit'íní silį́į́ʼ jó hałníí lá. Diyin ábí bee nihił dahuiilni'į́. Oo níigo niháik'in'áá jó hałní. He will also keep you firm to the end. Áádóó díí diyin kót'ée dooleeł hałníí lá. Nlééʼ Jesus bich'įʼ dahndohkai bee níłkáanjįʼ nihweelzhíísh bee níłkáanjįʼ áajįʼ ábí ałdóʼ nihił hółdzilgo nihił has'ą́ą dooleeł jó hałníí lá. Díí baa dziisí nli'go baa ádíínt'áníígíí ayóó ábóodziilii óolii. T'áá aanii ałtso baa ádíínt'ą́ągo, t'áá aanii t'áá ałtsojįʼ bíhwííłníigo ne'iina'ígíí ałtso bílík'éí nláago ábí bibee adziilyeego nił hółdzilgo nił has'ą́ągo doobaa hádíí lo'ałdah. Éí deel'į́. Éí baa ádíínt'ą́. He says, firm to the end. Aké' diháínigyol aajį niłgółdzilgo, niłhas'ą́ągo niniidoołkááł. Éí baa dziisínli' jaa hałniilá. So that you will be blameless on the day of our Lord Jesus Christ. Íkokodę́ę́' Jisas nihinaat'áanii nihaanadzaago ts'ídá áadoo bee niky'óót'ahgo niłaz'ą́ą́ dooleeł. You will be blameless when Jesus comes. Dííjį́į́ dinéłada'ádaaniił'i hólaa haazhį́į́ hodoo'aaniiłjį' shin. Or to encourage others. Ts'ídá yéego ánáádajit'į́į́ dooleeł daahó'níigo shį́į́, óó yee ńdahoohshishgo daazí'í dahałniił'i hólaa. Áadaa ts'íí sdahidoohka hólaa. But díí Paul ínì ííłní diyin baa ádas'i diyoht'áníígíí ábí bídanooł'ą́ągo nihiłwiidooł'ąął. Bídadínooł'ąął. Jó éí diyin bibee idziil ákwaa áginaalnish. Áá nihí nihí idziil bee íit'į́įgo éí nádę́ę́dí doo bíighada. If we try to work out our salvation and do this salvation, Christianity on our own, áá nihí nihí idziilígíí beego íit'į́įgo doo bíighada. Nádę́ę́dí doo bíighada. Ndi diyin dę́ę́'go nihá, áníiłgo diyin dę́ę́'go nihá naalnishgogo éí yáboohóneedzą́. Firm to the end, niilá. Ndę́ę́' niilá. God is faithful. Diyin God éí yá bazhdínóodli' ígi ít'é. Jó hałní. Áá ałtsoji' bazhdínóodli' ígi ít'é. That word faithful in the Greek, the Greek that would translate ílyaagíí faithful. He's trustworthy. Áání bazhdínóodli' ígi ít'é. Jó ákwaa ágisaad hazhóó bik'idadiitį́į́. Díí baa ádínt'áníígíí, díí bibee idziil beego yisdándooltíníígíí. He's faithful. He's trustworthy. Áání bazhdínóodli' ígi ít'é. Amen. Éí hazhóó baa ákodadíníidziił dííjį́. Áá néhédi ó baa ázhidoot'ááł. Áá néhédi ó baa jíízdóoliił. Áá ałtsoji' hó'iina'ágíí beego. Áá néhédi ó bílík'ezhdoogááł. Jó éí doonídí bazhdínóodli' ígi ít'é díí diyin God bidii'níini. Who has called you into fellowship with his Son. Diyin díí baa yátgi'ii, wíshdę́ę́' nihidíiniigo, ích'i' nihílnáago, ídínihiiltsood wíshdę́ę́' nihidíiniid. Jisas binahjį'go. Jání. What a clear presentation of the gospel. Doola' dóó nizhóó nígo bik'izht'ootáá át'éego la'a dëé yistá hóót'ii diyi'ngáaad, yistá iinéiłha' níigo hane'. Ts'į́ dá la' nizhóó nígo yaa hóolne'í kǫ́ǫ́ kwe'égi. God is faithful. Ts'į́ dá bazhí nóodle'ígi át'é, aabí wíshdę́ę́' nihidíiniigo nihíká' ádíiniid. Into fellowship, éédí Jesus bił'its'ą́ą́' danoołk'iiz dooleeł biniiyé. Biłk'é da'ahidohníigo bił'ihínóohkah dooleeł biniiyé. Diyi'ngáaad wíshdę́ę́' nihiłníigo nihíká' ádíiniid. Doo'óó ts'ílníigo iisíndlaa da. God has been calling you. Wíshdę́ę́' niłníigo idínániiltso'go, áádóó nídi idínániiltso'go hoolzhish. Jesus bich'į hadíighałoo, bich'į cho'iidííł'įįłgo. Bich'į náádiilgho' dooleeł biniiyé. Ákot'éego diyindę́ę́'go ích'i nélnáago níka'áníigo, éí bich'į lą'asiniłį́į́ yistanéińtsaago. And salvation is just simply saying yes, yes to God. Diyindę́ę́'go nihíká' ándi'niigo ádínánihiiltso'go, ích'i nihélnáago yéeni ádínánihiiltso'go. Lą́. Lą́. Óó bididii'niiłígo. If we could just get a hold of that. Éí beego yistá diidaałgo. Diyin ábí yistá hóót'i'ígíí naháyik'eh áhoolaa. Óó lą́ diidleełígo. Óó lą́ bididii'niiłígo. That's how God works. Diyin áhót'éego nikanaalnish. Éí yá náhoyiiłnįį. Éí béédeelniigo éí saa' doosaa dahoniidlǫ́ǫ da dooleeł. Doosaa dahoniil'į́į da doo. Saa' náhoyiidleeł da óodaa ts'í náhoyiilneeh dooleeł. Kóó hodidishniił nisin nt'éé ch'éédii'ną́. Sháá zhį́ diné da éiiya ni'iidlį́į ałdaa zhį́ iyóo yádíłti dóó saa hal'į́įgo da yaa ńdiidaa. Ghawnáá sóó ła'ádaa niiłi ghoniyéé' niishdlą́ą́. What if we could get to a place where we see the work that Jesus has done on our behalf? Diyin-gáad Jesus yíwéyé t'éego shánashnish niidzingo, ts'íí dá baa áko niidzingo. A'éí t'éé yá nihinázhiingogo. Saa náhádleeh héégi óó hádiidzi héégi óó anáhiilneehgo nihiłoo'a'go shą'ą́. See, that's what he's saying. That's the solution. If we focus in on the salvation that Jesus has made possible for us, éí ałdąąjį' bá néilniigo. Aani hádi'di'nííł. So he told them, Thanksgiving, ahééh da nisin. Ahééh da nisin. Shí nihaa'hééh nisin íit'éego, aani heełdoo ahaa'hééh da nisin. Diyin kót'éego shánaashnish. Diyin kót'éego eedí yánaashnish. Baa ahééh da nisin, jałniilá. Be thankful for one another. Ahééh dání. Shi brothers saachí áhágíí shá-yisdáneiińtii ahééh. Kót'éego soo dadiilzingo baa nííkago saadę́ę́ din ni' kódoonííł doo bá hodoozįįłaa. Jó éí yina'ałtin. Divisions over leaders. Haashit'éego haz'ą́ą́lá. Shídí éí bikééʼ yishááł jó ha'nóó diné yinina'ałts'ákahlá. And that's in 10 through 12. Éí náá diniil'į́ dooleeł. Shik'isóó t'áá nółtskot'áa doo iłghadaa doht'áhí, áádóó t'áá doo iłts'áhkahá, ndeet'áá łą'í góne'é ntsáhákeesgo, áádóó t'áá łą'í hoot'ááłbeeʼ. What verse? Verse 10. Áádóó t'áá łą'í hoot'ááłbeeʼ da'híí nóhtaʼ doogo nihibóólníihii Jesus Christ bizhįʼ binahjįʼ baa nánahoshkąą. Háálá shik'isóó łaʼ kóo'lyéí. Łaʼ Chloe bighan dóó shił dahalne'go łaʼ saa hídaaht'áá danihiłní. Áádishníníí éidíí nihíłaʼ shí Paul yíhoł'ąąhii nishłį́ dadohní. Áádóó łaʼ éí shít'éí Apollos yíhoł'ąąhii nishłį́. Nááná łaʼ éí shít'éí Peter yíhoł'ąąhii nishłį́. Nááná łaʼ éí t'éí Christ yíhoł'ąąhii nishłį́ dadohníílá. Dí éí bikééʼ yishááł ha'nóó, dí éí náá bina'ntinígíí, ts'ídá bikéé'góó ínshit'é dadohníigo á'ééʼ bininaa iłts'áhkahlá jó hałní. You see, a lot of times I think in the church, church nihi'di'ní, diyin baa ádadiyeet'ą́ągo oodląʼ beech'íniikaigo yéeni' héí shį́į́ na'ntin shį́į́ éí nizhónígo shił aaniigo shił shána'ntin jó dii'nóó. Aahdóó óódoo óódzólníigo ałkéé'é yóó ándeełgo' gadabaa niikaiłe. Jó éí kwa'ége éí biniinaa iłts'á áldahł lá? Éí biniinaa saan áhádleeł lá? Éí íshjání íiyilaa ákodííjį́įde, ááshį́į́ kót'éego nihił haz'ą́ągo át'é. If we're divided, if we choose to follow a certain leader and then another person chooses to follow another leader, ha'íísh éí bei áłáá ádooleeł? Jó éí íshjání íiyilaa kǫ́ǫ́ díí háísh yistá níłtíʼ? Háísh bibee tsgiil nánaashnishgo éí beigo áshǫǫ hasht'e'níí níyá? Think about it. Háída éí díí díí nootį́įłíí lá bikééʼ nish'é dooleełdii'níigo óó iłts'á ii'ééshii át'é. Óó biniinaa doo diné doo áłáá tsída dikeesta. Hasht'e yee áłáá bei áłáá bizhi' tsída doo kees jó yiłní. Shik'isóó t'áá ánółts'go t'áá doo iłghadadoht'áhí. Áádóó t'áá doo iłts'áhkahá. Ndeet'áá łaʼí góne'é ntsáhá keesgo áádóó t'áá łaʼí hoot'áá bee What verse? Verse 10, that last part of verse 10, or towards the end. T'áá łaʼí hoot'áá bee. Bei da'ahíínohtąʼ doogo nihibóhólníihii Jesus Christ bizhi' bínahjįʼ. Baa nánihooshkąą. Bínahjįʼ baa nánihooshkąą. Jesus bizhi' ígíí bínahjį'go láá jahałní. You see, a lot of times, díí ła'áá jídóó, díí kwo jídóó, díí láá níléedii ígíí láá jida dii'níigo áájígo da nihíneʼ daazt'idóó nihihoot'ááł áájígo da bidadiilt'i'go ts'ídá doo híí diikah da. Ndi Paul áhałní díí Jesus bizhi' ígíí bínahjįʼ nánihooshkąą jahałní lá. He brought them back to what will unify them. Díí háíshąʼ beego ááłaʼ bizhi' dahwizhdidoo'ááł, ááłaʼ á ntsáhá kees beego tsída zdookos jó éí éiyá, Jesus éiyá. Éí bizhi' bínahjį'go la nánihooshkąą hałní lá. Jesus bizhi' bínahjįʼ. Division over leaders. Ooo ááshį́į́ aaníí nizhónóó da'í'éésh, ooo ááshį́į́ aaníí nizhónóó ndaha'á, ndi Jesus jígo agha'íí nlaago Jesus t'éiyá bich'i háí níghałgo Jesus t'éiyá ninázhiin íí nlaago. Jó éí beego diné łaʼ ááłaʼ ánéí doodlííł. Ááłaʼ hoot'ááł yįį ndooka. Éiyá Jesus íníníígíí bik'ego. Kǫ́ǫ́ dé bizaad bee hadilyaahígíí bik'ego. Aání hédiidooleel. Jo'éé yína'ałtin. Avoiding arguments based on pride. Éiyá 13 through 17. Íníílá Christ daats'í ałts'á'nil na'í díłkid doodalaa. Datsin ałnááhozid maajįʼísh Paul nihá bił i'oolkaal. Paul bizhi' daats'í binahjį' tó bee danihi'doolzį́į́ʼ. Doodalaa. Ndidiyin God bich'i ahééh nisin. Nihit'ahgi dooła' da tó bee yísį́į́ʼ da ndi Crispus índa Gaius t'éiyá tó bee yísį́į́ʼ. Áko Paul bizhi' binahjį' tó dayísį́į́ʼ doo jidóne' át'éé da. Stephanas bigha'dóóígíí ałdóʼ tó bee dáásį́į́ʼ. Bee déésį́į́ʼ. Áádóó dooła' da tó bee hoséhsį́į́ʼ da nisin. Háálá tó bee asį́į́ dooleel biniyé Christ dooshiníł'a da nidi haneʼ yá'át'éehii baa hashneʼ doo biniyé saad naach'ąąhígíí doo bee hashneʼ da. Háálá saad naach'ąąhii bee hashne'go éí tsin ałnááhozid yaahjį' Christ daatsáago baa hashne'ígíí doo ílíní da doo. Doo ílíní da doo. Doo adéełníí da doo. Doo adéełníí da doo. Christ dii Paul íshį́į́ binahjį'. Na'áhoot'įį da Paul íshį́į́ nihá tsin ałnááhozid káazhí be'iina' baa nás'įį doodayee jóní. Háíshąʼ jó Jesus. Éí shílą́ą́ díí bikéé'ishááłidiʼ niiłíígíí doogo hánéedzáá da. Nááná ła'ééláadiʼ n'íigo háázhí bił nihkwiiniʼ n'íih dooleełíígíí doogo hánéedzáá da. Háálá Jesus t'éiyá tsin ałnááhozid káazhí nihá dadiiyá. Jesus t'éiyá binahjį' yisdánéedzá. Áádóó Jesus bizhi'ígíí binahjį' tó bee nihi'doolzį́į́ʼ. Áko Jesus bikééʼ áábí t'éé bikééʼ nihodidit'áłígíí áání hédi'ídiʼ n'íih. We need to focus back in on the true source of our salvation. Díí bee yisdánéedzáhígíí hazhóó baa ánáhodíníidziił. Paul is very clear. Is Christ divided? Da Christ íshį́į́ iłtsoo íshį́į́ óołts'ą́ą́jigo íshį́į́ doodayee jóní. Iłts'á áldahígíí k'adí ndoot'i. Hazhóó Jesus éiyá bikééʼ nádahodidooh'áá jó hałní. Ndé' éí nachina'ntikingo ání. Baa ahéé ntsin doo á'ałtso tó bee nihíísį́į́ da. Áádóó kóó íiyeeʼ éiyá. 1000 nígo tó bee dáásį́į́ʼ, bighan haz'áágóó ááłah hawan haz'áádóó éí 1000 nígo bee tó bee dáásį́į́ʼ. Doolah da nihiníígi. I'm thankful I didn't do that, jó hałní. So you can't say that shé Paul tó yeeshíísį́į́ʼ éí naa bikééʼ nihodina'á. Íiyisí bikééʼ nihodidíí áłígíí éiyá. Jesus, jó hałní. Jesus. You see, Paul pointed them back to Jesus, the reason for their salvation, the reason for where they are. Hwił nahaz'áadi, hwił yá'át'éehgo dahoo'aahígíí. He reminded them and he pointed them back to Jesus. What good teaching. Ahkót'éehgo saa náhádleehgo doo ahí iłdéehgóogo, we need to focus in on Jesus Christ, the source of our salvation. Ts'eédá bee yisdádii dááłiiʼ éí Jesus. Áápí t'éí. Éí baa ákoniidzį́įgo bee łá' ándiidleeł. Éí beego ááłá' ná'oodleeł. Paul says, áhashneʼ jeʼ ndi. Dí yisdáhóót'iʼ haneʼ. Jesus binahjį' yisdáhóót'iʼ baa hane'ígíí. Óonahshch'ąąhgo baa ándiiszaago, háázhį́į́ óonahshch'ąąhgo, nahshch'ąąhgo baa ándiiszaago. Jesus nahá na'ádeet'áago, tsin niłnóósiig háajch dadiiyáago nahá naashnishę́ę́. Doo adeiłníigo ádeishłį́į́ł jóníí lá. Éí biniinaadíí ó Jesus t'éiyá. Ts'ídá áápí t'éiyá bee yisdáhóót'iʼ. Áápí t'éiyá beego yisdádíínááł. Áápí t'éiyá baa dziinílii. Áápí t'éí bich'įʼ hanighaał. What a good lesson, DJ. Church nihi'di'níinii. Oodlání nohłį́į́nii, diyin baa dadiyoht'áanii, diyin bíí dasoolį́į'ii. Look to Jesus. Éí beego ááłá' ná'oodleeł. Éí beego, that's the unifying work that Jesus does in our lives. Éí doo bee iłts'ááłdah da. Ékót'éego hoo'aahgo, it would be good for each and every one to look to Jesus. Make Jesus your focus. So if you find yourself in a fellowship, oodlání ihí néikahgi, oodlaʼ yeedaa ahótah'ígíí ihí néikahgi, biníi'góó n'éiníyáago saa hólóogo ó saa náhádleehgogo, look to Jesus. Éí beego ła' ná'oodleeł. What a good lesson. The only answer to church division, Loyalty to Jesus Christ is the key to unity in the church. Our session goal, to understand that our shared allegiance to Christ enables us to deal with differences between Christians. Dóó ałtso ji'į́ niilt'éé dadooleeł. We're not gonna be all alike. Ła' haashį́į́ t'áá ał'aat'éego nidahwiit'ą́ą́ dooleeł. Áádóó ła' ał'aat'éego íniit'éé dooleeł. Because we're human. Ndi áá nisínízínigi Jesus éiyá bich'i'hę́į́níghalgo, ts'ídá t'áá bíd éiyá baadziisínli'go, it helps you to accept others. Íkwa'ígi Jesus binahjį'go, you're able to put up with others. Izhá doo áázį́ niiłt'éego hoo'aa ła' ndi. Bi'áá ni'ijii ndi doo áá yisíí ni'íił'íní'ít'éego é'éł'į́į́ da ndi. Jesus binahjį'go, you'll learn to tolerate him, and you'll learn to have sweet fellowship with them. Bił nizhónígo k'eh hólǫ́ǫgo bił ihí nohkah dooleeł. Only with Jesus. Individually, ła' niidzínígo Jesus éiyá bich'į' dadííniit'į́įgo, Jesus bich'į'jį'go ahééh niidzingo, He'll help us. He'll unite us. Éí bił ła' niidlį́ dooleeł. Éí bina'niłtin díjí in Sunday school. Áá néhídii níyáálá. Thank you for coming.